koyalım. Ya da aç. Ağzın hangisi olduğunu nasıl anlıyorum? Bak, şunu diyeceğim ilk başta. Şunu kapatıyorsun. Tamam mı? Üst tarafındaki tarafı açıp şey yapacağız. Yoksa şişmez. Bunlar boşaltma vanası. Yaralı elleriyle kardeşim. Sadece işte bunlar tek başına burada ağzında duracak. Benimki girdi. Buraya da buz burası atıyordu ya. Lüküs villamız. Görenleri şaşırttı. O olaylı ev. Gelin odası. Dur çarşafları da. Hey yavrum be. Rus kadını ol. Onun içinde mi yatacağım? Evet. Panterlik değil mi? Bak kafanı da şöyle kapatacaksın. Şöyle ip.
Peki burama ne oldu benim? Ne kanattım bu kadar? Evet, ortada da biz yat. One hour later. Two hours later. Seven hours later. 24 hours later. One week later. Eline Yiyecekleri nereye tabak, koyacak? tabak. Eline. Kızlar nerede iş yapacak? Ha işte yapalım. Arabalarda çok yer vardı da biz almadık değil mi? Oğlum benim aklıma geldi, sığdırırım bir yere. Bu aldı sanıyorum, koydu bir yere sonra. Ben de siz almışsınız diye almadım. Aldı. Kendimize kadar. 1, 2, 3. Salonumuza koyacağız. Sıvanımıza koyacağız. Kız koyuyor. Sabah kahvesi içeceğiz orada. Böyle video çekeceğiz. Önüne kuracağız şeyi. Toparlak ailesi villası çekeceğiz. Abart. Niye toparlak ailesi? Toparlak villası. Başka aileler de var. Ailesi var ya, ona gönderme yapıyor. He. Tavuk mu yapıyoruz? Tavuk yapıyoruz. Fransız usulü. Şırşalıpan. Dur ben çıkartayım. Zeytinyağlı. Kıbrısalı. Ev cephanelik gibi ya. Şey takayım. Ya şimdi hiç kullandığını görmedim de görmeye alıştım yani. Biz de alışkınız. Kızın dışında görsem tedirgin olurum mesela. Yani burada görmek şey yapmıyor ama olurum. Ha? Osman yiyor işte. Serdar da yiyor. Neyman bile yedi. Şapkam da yok. Kaçırdım. Şu an hazır. Sadece hazır. Kantıra benzemez ha ona göre. Nasıl? Kantıra benzemez ona göre dedim. Uf, kahveye bak. Balta nerede ya? Balta.